perpulungen jabu-jabunta, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Ikataken kami bujur ku adap-adapenNdu Tuhan, tuhu tergejap kal kekelengenNdu tetap nusur kempak kegeluhen kami. Maka seh bas paksa enda pe Tuhan, iatankenNdu denga ka kami, lako ngorati kataNdu, lako memulai perpulungen jabu-jabu kami, amin age ilakoken kami i jabu kami sekalak-sekalak, tapi tek kami Tuhan, Kam tetap si masu-masusa. Gelahna kataNdu banci jadi palas i bas ndalani kerina kegeluhen kami. Enda me toto kami Tuhan, sebab reh kami ertoto perangken AnakNdu Yesus Kristus, si enggo jadi Juru Selamat kami manusia. Amin. Bapa nande senina ras turang, bahan ogenta i bas perpulungen jabu-jabunta sekalenda ibuat i bas Kuan-kuanen bindu 6 ayat 12 seh 15. Kuan-kuanen bindu 6 ayat 12 seh 15, bagenda nina kata Dibata ibacaken kami, "Kalak jahat dingen kalak si la erguna, pet kal meritaken berita si la tuhu, si kirepen ia erbahan tanda guna nipu kalak. Alu taki pacikna, ibahanna rencana-rencana jahat, i ja pe ibahanna perbuaten. Erkiteken perbahanenna rempet reh cilaka ndabuh man bana, e maka mate me ia." Terjeng jenda pengogen kata Dibatanta. Jadi, sekali nari kataken kami mejuah-juah man kam kerina, nande kami, bapa kami, bage pe senina kami, dingen turang kami, ja pe kam ringan. Arapen kami kam lit bas kejuah-juahen, amin age kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta i tengah-tengah jabuta sekalak-sekalak denga. Jadi, tema si seh man kita emkapken, beritakenlah si tuhu dingen erguna. Adi si nandai i bas pengogenta i bas kitab Kuan-kuanen, maka sieteh, kitab Kuan-kuanen enda itulis sekalak si ibereken Dibata kepentaren ras kengasupen, mereken pedah-pedah ntah pe nasehat Dibata, ntah pe mekatep ikataken bahwa kitab Kuan-kuanen, kitab Amsal enda berisiken ntahna pe isina emkapken kumpulen ucapen-ucapen bijak nina. Jadi, kalak si ngoge, kalak si megiken, ras si makekenca, ngaloken pemeteh, ras nambahi kepentaren si rehna bas Tuhan nari. Inti pengajaren si lit i bas tengah-tengah kitab enda emkapken, mabai kerina anak-anak Tuhan, segelah erkemalangen man Dibata, sebab e me bena-benana kepentaren si tersurat i bas Kuan-kuanen bindu 1 pasal 7. Secara keseluruhen, banci siidah, kitab enda banci ka iartiken kitab hikmat nina. Jadi arah bahan PJJ-nta i bas Kuan-kuanen 6 ayat 12 seh 15 ndai, e merupaken bagian i bas Kuan-kuanen, ntahna pe Amsal 6 ayat 1 seh 35. I bas teks enda ndai, banci siidah kuga penulis kitab enda mereken kata persinget man generasi si muda, man generasi si nguda denga, bage pe man banta kerina perpulungen Tuhan. Em iajuk segelah kerina kalak ertanggung jawab nandangi kegeluhen sesama manusia. I bas ayat 1 seh 11 ikatakenna, isingetken segelahna anak-anak Tuhan, apai ka si nguda denga harus min hati-hati i bas melasken cakap. Setiap ucapan yang kita sampaikan sudah menjadi milik orang lain. Banci jadi utangta. Bage pe i bas ndahiken dahinta, kita harus mejingkat, la banci perkisat, nina. Kalak si perkisat harus isuruh erlajar arah semut, harus isuruh erlajar arah perkis. Adi sinen kegeluhen perkis, perkis ia ersusah payah, bekerja keras. Aminna gia dagingna si kitik, ia banci isarenna rimah-rimah nakanta guna mencukupi kerina kebutuhen. Bekerja keras ia, aminna gia galangen nakan si bakalen ipersanna, tapi ngasup ia. E maka perpulungen Tuhan, kita pe banci min erlajar, ula jadi kalak perkisat i bas kisah perkis enda banci sitiru, banci siidah, janahna pe banci silakoken. Kita harus tetap semangat, ula jadi kalak perkisan i bas ndalani kerina kegeluhenta bage pe pendahinta. Jadi, banci siidah i bas paksa gundari, i bas paksa nai pe, menurut kitab Kuan-kuanen enda, mekati kalak si jahat makeken bahasa tubuh guna menghancurken kalak si deban. Alu cara kai kin? Alu cara bahasa tubuh si uga kin kalak si jahat e guna menghancurken kegeluhen kalak si deban? Pertama, ntah pe pemena emkapken alu cara meritaken si la tuhu. Terkadang kita i bas memberitakan sesuatu hal, mungkin berita e si la tuhu usur si baba. Alu cara kai ka kin si deba, si banci menghancurken kegeluhen kalak si deban? Emkapken alu cara bahasa tubuh ndai si enggo katakenna, mengedipken mata, bermain kaki, menunjuk dengan jari, bage pe kejahatan dalam bentuk isyarat, ntah pe kedipen mata, sangat sulit untuk dibuktikan. Adi sinen kejahatan si nilakoken alu kedipen mata, banci sekalak jelma si enggo bersekongkol guna membunuh seorang, ari kukedipken kari mataku, e makana je itusukndu ia alu piso si enggo si ipesikap kita. Sebab kedipen mata e ikatakenna em sada contoh kejahatan. Jadi, kejahatan si bagenda, kejahatan si ilakoken kalak, kai kin ulihna si idatkenna? Nina kitab Kuan-kuanen ndai si jadi bahan ogenta emkapken. Memang, kai si ibahan labo tereteh kal, tapi sama mematikannya dengan peluru yang menembus jantung, em ari si kedipen mata ndai. Tapi man kalak si bagenda nina penulis ndai, maka ngatakenca, "Reh me cilaka, ndabuh man bana, e maka mate ia," nina si lit i bas ayat 15. Dibata labo ngidah perbahanen si jahat, tapi ibalasna mepagi tep-tep kalak sue ras kai si enggo ibahankenna. Bapa nande senina ras turang, bahan PJJ-nta em mabai kita i bas perenungen. Segelah selaku kalak Kristen harus tetap erbahan si mehuli, sue ras sura-sura Dibata, i bas kai pe dampar kegeluhenta, khususna sue ras temanta, khususna sue ras tema si seh man kita i bas perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda, emkapken. Beritakenlah si tuhu dingen mehuli, ntah pe teknologi informasi ras etikana. Jadi, adi ngerana kita kerna pemaken teknologi ras informasi, e cukup-cukup mbar i bas kegeluhenta gundari enda. Apalagi kita memasuki era revolusi 4.0, ntah pe era revolusi 4.0 nina. Ras enggo jadi salah sada kebutuhen i bas tengah-tengah kegeluhenta. Teknologi informasi enda em sada ulih pemeteh ras kepentaren manusia si ibereken Dibata i bas kegeluhen enda. Jadi mbelin kal kegunaanna nandangi kegeluhen manusia adi la salah kita i bas memakekenca. Banci nampati manusia erbage curak komunikasi si perluken, subuk arah internet, media massa, media sosial ras si debanna. Arah komunikasi, bage pe kemajuan komunikasi enda, rusur sipakeken arah handphone terkhususna. Tuhu-tuhu, adi sipake kerina e alu payo. Teknologi enda nampati kegeluhenta, kai si iperluken banci alu sada alat saja enggo terjabap kerina. Perlu informasi mengenai politik, perlu informasi mengenai cuaca, erga-erga sawit, erga-erga sinuan-sinuan ras si debanna, enggo lit kerina terpapar i bas handphone. Jadi, alu sada kata saja maka ikatakenna, pengirimen berita pe enggo mudah erkiteken litna teknologi informasi, baik melalui SMS, WA, Facebook, Twitter, ras media sosial si lainna, bage pe alat-alat komunikasi si lainna. Jadi, lahannya kita untuk membuka media sosial e hanya bermain WA, bermain Facebook, Instagram, YouTube, dan sebagainya. Tapi arah media sosial, arah teknologi, e banci njempa kita guna mempelajari kai si lit i bas kitab ende-enden si la sieteh, banci sipelajari. Banci ka arah e sibuka Pustaka Si Badia, tafsiren Alkitab, renungen, ras melala manfaat, bage pe kegunaan si debanna guna menumbuhken kinitekenta, membangun kinitekenta. Jadi bapa nande senina ras turang, i bas dampar si deban, maka melala kal pemakean teknologi informasi, khususna melalui media sosial enda. Alu la payo, perkembangan zaman mabai kita arus bijak selaku anak-anak Tuhan, selaku kalak Kristen si erkemalangen man Tuhan, kita harus bijak i bas memakeken teknologi. Megati, i bas media sosial kurang ertanggung jawab, i bas kai si enggo iberitaken, i bas kai enggo siposting, la sieteh uga kepastianna, la sieteh janari asal usul berita, tapi kita asal men-share, asal membagikan video itu, asal membagikan berita e, la sieteh janari kepastianna. Jadi, banci sieteh kita selaku manusia, aku, kam, kita kerina, selaku manusia tinepa Dibata, rikutken ras teknologi enda. Kita harus pentar makeken teknologi. Janahna pe, siinget denga min slogan ATD, aku, teknologi, ras Dibata. Manusia tinepa Dibata, rikut ras TE ulih tinepa Dibata, arah kepentaren si lit i tengah-tengah manusia, ras kengasupen si ibereken Dibata, tujunna labo kerina guna membagiken berita si la pasti. Tapi tujunna emkapken manusia harus mempermuliakan gelar Dibata arah kemajuan teknologi si lit i bas zaman enda. Artina, i bas si telu ndai, ATD ndai, aku, teknologi ras Dibatangku nina. Banci teknologi ngelai manusia, manusia ngelai Dibata alu makeken teknologi. Arah e pe banci terpuji megelar Dibata si enggo mereken kepentaren man manusia. Jadi enda me ia harus silakoken i tengah-tengah kegeluhenta selaku anak-anak Tuhan si enggo ibereken pemeteh, si enggo ibereken Tuhan kepentaren i bas kegeluhenta. Pemaken teknologi enda mungkin i bas tengah-tengah kegeluhenta lanai sipakeken untuk kemuliaan Tuhan. Lanai sipakeken teknologi e untuk pembarken berita Tuhan. Bapa nande senina ras turang, arah bahan PJJ-nta ndai, maka kita diajar i bas perkembangan teknologi informasi genduari enda, seh kal majuna, ras maba mbue kal kegunanna ku tengah-tengah kegeluhenta. Bage pe, i bas situasi pandemi COVID-19 enda, banci sipake guna mendukung pelayanan ras kegiatan si lit i tengah-tengah gerejanta, gelah kita banci mpembarken Berita Si Meriah. Gia i bas jaman gundari sementara waktu lanai kita banci pulung i tengah-tengah jabuta sekalak-sekalak, lanai kita banci pulung i tengah-tengah jabu sapih-sapih kita si lit i bas sektorta guna er-PJJ. Tapi i bas masa enda, aminna gereja gia itutup, tapi kita banci tetap begiken Kata Dibata arah media sosial, arah teknologi enda. Jadi gereja pe tetap ngelakoken pelayanenna arah teknologi. E kerina enggo iaturken Dibata. Sebabna tanpa kita sadari, gundari teknologi semakin marak, seperti juga tahun peningkatan kualitas teknologi tengah-tengah gerejata tahun IT nina. E labo kerina min beluh manusia, tapi Tuhan si campur tangan kerina i je. Janahna pe arah teknologi si lit i bas tengah-tengah kegeluhenta, banci siberitaken Berita Si Meriah e, janah tetap tersentuh ras terhubung kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, i japa pe ringan. Jadi, kita harus memberitaken berita si tuhu dingen erguna, arah etika, bage pe kode ras hukum. Kerna teknologi enda harus beritaken. Eteh lebe berita e kepastinna, maka banci, maka i-share man jelma si deban, gelah ula jadi batu sandungen, gelah ula jadi nambahi gelar Dibata la terpuji. Tapi perpulungen Tuhan, arah bahan PJJ-nta enda, e maka mari min simanfaatken peluang beritaken tentang hal-hal si tuhu ras si berguna melalui media teknologi informasi si genduari, gelah arah e tetap terpuji gelar Tuhanta Yesus Kristus. Ola beritakenndu berita si la tuhu, e erbanca tercurna gelar Dibata. Tapi beritakenlah berita si tuhu, adi kam si menggunaken media sosial teknologi enda, gelah terpuji gelar Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur Tuhan, Kam tetap si masu-masu katandu, gelah kerina ngawan ni perpulungenndu banci memakeken teknologi informasi guna memberitaken berita si tuhu, la memberitaken berita si la tuhu ntah pe hoaks, Tuhan. Tapi tek kami, Tuhan, Kam tetap si masu-masu perpulungenndu, gelah banci ndalanken katandu, Tuhan, gelah banci ipakekenna katandu e i bas ndalani kerina kegeluhenna. Ertoto pe kami, Tuhan, kerna jabu-jabu perpulungen Tuhan si lit i tengah-tengah runggun kami, emkapken runggun Bahorong. Tuhan tetap si masu-masu kerina jabu-jabu perpulungen Tuhan. Bapa, nande, bage pe anak-anak i tengah-tengah jabu, Tuhan tetap si masu-masu kesehaten, pendahin, pencarin orang tua i tengah-tengah jabu, bage pe persekolahen, pendahin anak, bage pe perkuliahen anak tengah-tengah jabu. Tek kami, Tuhan, Kam si campur tangan si bas ia kerina. Ertoto kami, Tuhan, nandangi jabu-jabu perpulungen Tuhan, gelah min tetap megegeh i bas erkiniteken man bandu, Tuhan. Bage pe, Tuhan, ertoto kami nandangi perpulungen Tuhan si lit i tengah-tengah runggun kami Bahorok enda. Adi lit kin ngawan ni perpulungen Tuhan paksa enda i bas keadaan sakit, ntahna pe i bas kegeluhenna si ngenanami kiniseran, tek kami, Tuhan. Tuhan si masu-masu si sakit, pasu-pasu tambar si nipankenna, gelahna min ia dat kesembuhen si rehna bas Kam nari. Bage pe, Tuhan, nandangi si ngenanami kiniseran, tetap pepaguhndu kinitekenna, gelah ia tetap setia ngikutken Kam, gelah ia tetap setia ngikuti perpadanenna ras megegeh, meteguh kinitekenna, janahna banci ia ngandalken Kam i bas kerina kegeluhenna. Bage pe, Tuhan, kerna kegeluhen kami sekalak-sekalak, enda Kam tetap si campur tangan, Tuhan. Erkiteken virus pandemi COVID-19 enda, Kam tetap si masu-masu kami kerinana i ja pe kami ringan. Tek kami, Tuhan, Kam tetap si masu-masu kesehaten kami. Bage pe senina dingen turang kami si enggo terkena virus enda, Kam tetap si masu-masusa. Berekenndu kiniteken si paguh ku tengah-tengah kegeluhenna, gelah pe ia tetap ersemangat i bas proses pemulihen kesehatenna. Bage pe nandangi tim medis si ngerawat, Tuhan si mbereken pemeteh, Tuhan si mbereken gegeh. Tek kami, Tuhan, rencanaNdu si terbaik nge si terjadi, maka banci terjadi kerina si bage rupana ku tengah-tengah bangsa kami enda, ku tengah-tengah doni enda. Tetap kami pegegehi Kam, Tuhan. Endesken kami kerinana ku bas tanNdu. Bage pe, Tuhan, ertoto kami, Tuhan, mulai kerna pemerintahan kami i bas pusat seh ku daerah. Tuhan tetap si masu-masu ia kerinana, gelah banci ilakokenna tugas tanggung jawab si mbereken Tuhan ku tengah-tengah kegeluhen. Enem toto kami Tuhan, sebab reh kami ertoto erkelangken Anak Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Mari dage bagi si niajari Tuhan ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si bana kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen jabu-jabunta nggeluh, mejuah-juah man kam kerina perpulungen Tuhan si lit tengah-tengah runggun Bahorok, Dibata si masu